Күйеу айтыңызшы, фамилия, имя, отчество. А? Атағу, қиралы, қызым қонтан. Мен жарайды, маған бір, менің өзімнен сұраса. Жоқ, мысалға менен сұраса, мен айта аламын, Аманғали Жаңылхан Дәулет қызы. Отырған еді? Қошын, айтсай? Атағу, қиралы, Бақытулы. Бақытулы. Бақытсыз адам. Күшті жүрет қойды. Сене. Бұйырса Ақтөбеге. Сүйгім кеп барады. Қатты сүйгім. Мен сүйме деген жоқ, мен тиме дедім. Тиме дедім. Кірдің іспетті. Ай, помнишь, кірдің мүнетелі осылай? Қайты. Ай, кәна болында. Үлкен барманында. Жоқ, мен ісін жап қылай, ісін жап. Я желание улезу. Ты кое-что жену лапа. Кое-что аж модно с собой мимо. Все было. Эй, тут ты сын имен? Кое-что машу тут жена лапа. Оля бар жена. Олен бар? Олен бар? Я. Давай, кеттік. Аш. Ха, менде. Мен желание лапа. Бұрын ба, кеттік пейін болында. Болмайды, өзің қатты басып, жабыстырып алып, мұқыршы ба? Мен құр бос ұстап тұрмын ғой. Баспайсың ба енді? Тағы бір кірпігін жылайық онда. Қой. Сондай ойым бар ғой. Ол жұрттың бір кірпіктің жыланиясы орындала берді. Бәріміз жұлып шығайық онда әрқайсымыз әрдеген. Екшінде кезімізде сөйтіп сөйтін еді ғой, жаңа кірпігім еді. Біз дейін кен осы жерде отырып алып сенде кіріп. Жалхан өте күшті қыз жаным, мақтау. Рахмет. Біз танысқанымызға үш күн ғой, ең сірі жақ қапсын Жаңылхан эфирде жабысып өліп баратысындар ма деді. Біз жабысып баратқан жоқпыз. Жаңылхан кроссовка, рахмет. Қандай бір болмайтын әңгіме айтып өлмесін үш. Күшкісінде рахмет, шығыт әдемі. Сен қалай шығайсың, етін эфирде саған ауыр-ауыр пікірлер айтсы шығайсың ба? Шын етімізге мысалға, екеуміз ортаға шығамыз, жоқ қазір емес, ертең емес, но бірақ жалпы ортаға шыққан сайын жұп болып жатсақ, бізге пікір айтады ғой қатысушылар, сөзді көтере алмасың ба пікірлерін? Көреміз сол кезде. Ералы бақытта болып, жағынан болып өтілейін. Рахмет. Жаңылхан ерінің қалай деген ғой? Жақсы ерінім. Бір бұлақты сен үшін көремін, Жаңылхан, бақытты бол жаным, рахмет, көз сенесің, рахмет. Екеуің түрің бірде ғой дейді, да? Бақытты болыңыздар, рахмет. Ешкім айтады. Жалпы пікір айтатын орынды ғой, сол жақта отырған сөз деп айтады. Неге төбеге мініп шетке тұрдыңыздар, қорқытып адам дейді? А, кеше видео түскен ғой. Неге? Шатырға шыққанда. Сен еші мен бүйт сөйлеп атқан, неме ол? Орса береді маған, біркенде. Сөйнеге бүйтесің, сөйнеге сөйтесің. Құшын ғой енді, лифтің ішінде қанша рет отырып тұрдық құрсын. Отыр, тұр, отырай, тұрай, отырай, бай. Кстати, сол видео бар ғой, мен не салайын ба? Салма. Қалай-қалай отсын дейсіп ба еші? Рахмет. Құт жұна. Үндемеші. Құтысың ба, шын мен. Қой, салшы, халық қазай береді ғой. Қош. Ералының неті түзі болып, ең басы бақытты, әйел бақытын тілеймін. Ау, мен рахмет. Мінезі бар, абзал сияқты дейді. Қашан жұп боласыңдар. Он такой красавчик дейді. Көрдің ба, күшті жүз отыр. Рахмет. Рахмет. Сен айт отырсың, мен айт отырсың. Күшті болып отырсыңдар. Рахмет. Екеуің ұқсайсыңдар. Да? Алданып қалма Жаңылхан дейді. Қаршы. Ауыз біршілік болсаңдар, ешкім қатты пікір айтпайды дейді.
бақытты болдым. Аманғали ба Дариға деген мен үлкен тәтем. Сәлем бер тәте. Сәлем бер тәте. Сәлем бер. Мен мектепті... Олай қарамыш. Мектепті 2011-де бітірдім. 9-ші класты. Он такой грубый дейді. Маған нәзік балдан намайды. Менікін оқығыңыз дейді. Оқымай қалдым ба? Күлбей қалдым. Ой, Ералы бетін сүйші бірден. Сүймейім мен. Марал Мангалиева мен. Ұнамайды маған. Мен сестрам деп. Өйткені, анау, ерте өліп кетуге желание жоқ. Өйткені, қыздардың бетінің бәрі краска ғой. Оны біз жігіттер барып сүйеміз, сүйеміз. Оказывается, ол болмайды екен ғой. Не айтып кетті қоясың? Жоқ. Не үшін білесің ба ана? Әйел адамға қарағанда бар емес пе? Әйел адамға қарағанда. Әйел адамға қарағанда бар емес па? Көбінесе еркектер бірінші өліп кетеді ғой. Мхм. Мысалы да, өйткені ол не үшін екенін білесің ба? Суда краска сүйген үшін ба? Иә. Ол краска білесің ба? Жынысым. Ого, ананың бәрі. Мысалы краскаң жақсы, ол бетіңе әжім шығарады дұрыс па? Мхм. Иә. Мхм. Оны жігіттер сүйеді өлердей. Не айтып кеттім. Содан бірінші кетіп қалады да байғұстар. Алла бір-біріңе қайырлы болсын. Рахмет. Кәдімгідей ұқсайсыңдар дейді. Ералдың тістері әдемі иә? Менің тістерім қисық-қисық. Комплимент айтсақ та рахмет дейді ондайды. Рахмет десе? Рахмет үлкен. Мен айтасың, мен айтатқан. Мен айтатқан. Рахмет. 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 Иә, оқасы жоқ. Бір жерде отырық. Марал Мангалиева деген менің сестрам тоже. Кеше туған күнін құттықтадық қой. Ол тәте өткен туған күні өз білемін. Тәте. Рахмет. Мен просто жүрек сала салдым ғой. Жаңағы халықтың көргісі келген нәрсесін салдым. Ойда тұрған ештеңе жоқ. Смайлик қой. Ана жүрек салдым ба? Ағыл жүрек? Жанына мен де біреуін қойып қойдым ғой оны. Неге болып тұрсың деп. Иә. Басым деген соқылдау жатыр. Аллахым екі дүниеде бақытты болға дейді. Аумин. Ертең эфирге шықпаймыз. Біз бұйырса среда күні шығатын боламыз. Бастарыңды қосыңдар деп ұрсақтар ұрсатқыңыз сияқты дейді. Екеуін жарасысыңдар, рахмет, тамақтың дәрісін ішіңіз дейді. Да, екі орғасының дәрі ішеді бұйырса. Средаға дейін жазылып келші. Аллах тағала шипа берсе жазыламыз деп. Адам қолында дейсің ба? Аумин, иә дей берсе. Өмір бірдеңе айтсаң, сен де бірдеңе жауап береді. Жоқсың ғой енді, адам деген бола берсе, бола берсе не болып кетеді заман. Мен жаңағы жаконның сіңлісі емес, жаконның сестрасы, әпкесі. Не болып кетті ғой сестрасы, әпкесі? Сестрам ғой енді, бізде апа дейді ғой ақтөбеде. Мысалы менің 2 жас үлкен болса да біз апа деп сөйлейміз. Солай ма? Ержан емес, ержан ғой. Иә. Бізде апа дейді ғой, бізде ақтөбеде апа дейміз. 2 жас үлкен болса да апа деп айтамыз. Бақытты болыңдар, рахмет. Жаңыл ханым медсестрасын ғой, лечение беріп емдеп жіберсе дейді. Мен негізі медсестрамын білесің ба? Бұрында істеген ғой медсестра болып, қазір білмеймін мен. Қазір істемей қалдым. Жылма дейсің, істе жіберейін ба? Укол салып жіберейін ба? Укол салып жіберейін ба? Тарайық сол жерде. Чамазмыз. Я не может быть, что-то есть. Какой-нибудь не сходится, хотя очень плохо. Идеальный жігіт болмайды негізінде иә дұрыс айтады камил ханым бала жас болса да жаңыл ханнан үлкен көрінеді негізі жарасады бірақ жігітке сәнмене бар шынайы келгенде дейді менен ералы 2 жас кіші ол 98 жылға мен 96 жылға ол бірақ білмейді мен сенің қасыңа кішкентай сияқты қойыңдаршы ералы барды бар деп айту керек қой енді болыпты ғой енді айтылды ғой қайта қайта айта беру енді сұрақ қойып жатыр жауап беріп жатыр ғой
ауылдасым Жанхан менің тамаша қыз болды, рахмет. Еркек деген осындай болу керек, молодец, жаңылсын, Ералы ұқсайсындар, рахмет, деді. Ералы слишком грубый, но и она не подарок. Отырады қой сөйлеп, деді. Екіміздің де мінезіміз кесіп қалған, короче. Нормально. Сосын тағы біз қандай екеміз, айтыңдаршы. Жанхан, жақсы көреміз сені, өте ақылды қызсың, рахмет. Очень красивая пара, спасибо. Ералы Жанхан, мен екендерич үшін жұптан үйленіп кетіндерші барын жоқ қылып, деді. Берса. Не дейді? Не деп атыр мынау? Ералы 1 миллион де Жанхан ба, деді. Не ол 1 миллион? Қалым ол? Білмеймін. Ералы сенен үлкен көрінеді жакөшім, дейді. Я, Ералы менен үлкен көрінеді. 98 екенін ұқсамайды. Спасибо. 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 Спасибо.